Бу күннэргэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Владимир Ларионов аатынан Майа орто оскуолатыгар үгэс буолбут саҕаттан бастакы академик Владимир Ларионовка анаммыт тэрээһиннэр ыытылыннылар. Манна улуус нэһилиэктэриттэн үөрэнээччилэр сыл устата бэлэмнэнэн кытталлар. Үөрэнээччилэр бэйэлэрэ быйылгы күрэхтэһиилэри бэрт сэргэх ураты буоллулар диэн сыаналаатылар. Зоя Герасимова кэпсиир. Оскуола коллектива сыллата үтүө көскө кубулутан ыытар Ларионовскай ааҕыылара научнай-практическай конференциятыгар, Аман өс уолаттарга күөн күрэһигэр экспериментальнай-практическай күрэхтэһиитигэр уонна саҥа сүүрээн быһыытынан быйылгыттан киирбит дебаты күрэххэ улуус оскуолаларыттан үгүс үөрэнээччи кэлэн көхтөөхтүк кытынна. Онон биир күн түөрт тэрээһин тэҥинэн ыытылынна. Доклад элбээн иһэр бастаан эппиккэ ылы үс түөтэр доклад баар буолааччы билин уже уонтан тахха. Үксүн оттон оҕолор именно бу техническая наука диэн булбакка туох үттүн хайылар рационализаторствоны көрөллөр. Ларионовскай ааҕыылар научнай-практическай конференцияҕа 10 секциянан уопсайа 200 үөрэнээччи кытынна. Осанка буолла бу маннык сис бу барыта маннык туох тиэҕэ сис Оһон тутун ыарыйдаанын улааттаххына ыалдьар буолуоҕун. Оһоннугу биһи көннөрөргө хайыыбыт барытын этэбин манна кэпсиибин барытын. Аман өс күөн күрэскэ 65 уол бэйэтин холонун көрдө. Төрдүс сылым буолар кыттыбытым. Шибая сылтан сыл аайы тупсан иһэр диэххэ сөп. Уонна оҕолор элбээн иһэллэр. Бүгүн миэхэ табыллыбыт темам олоҥхо кэллэ. Шибай тема, бэйэм это шибай тема. Бартын кэпсээтим дии саныыбын, аны жюрилар үчүгдүк сыаналыахтара дии саныыбын. Оттон элбэх оҕолор бары бэлэмнэрин кэбитэр уолаттар, ол биллэр-көстөр таҥастарыгар аттарыгар даҕаны этэргэ дылы. Экспериментальнай практическай күрэхтэһиигэ түөрт оҕоттон турар хамаанда кабинеттарынан сылдьан анал сорудахтары толорор. Онтон быйылгыттан ыла саҥа сүүрээн быһыытынан киирбит дебаты күрэх үгүс үөрэнээччи интэриэһин тарта. Бэйэтин санаатын тириэрдэр буолуохтаах. Ону таһынан оҕо хамаандаҕа үлэлиир буолуохтаах. Ол аата атын киһи тугу хаҥарарын истэр, онно бэйэтин толкуйун үчүгэйдик обоснуйдаан, ол аата чиҥэтэн, үчүгэйдик өйдөтөн биэриэхтээх диэн. Ону була бу дебаты диэн конкурска буоллаҕына үс үстүү киһиттэн турар хамаандалар киирсэллэр бэйэ-бэйэлэрин кытта. Бу курдук Ларионовка анаммыт тэрээһиннэр үрдүк таһымҥа бардылар. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.